Salam Purian itu hata damang dainang naposo bulung sudehita naeng masuk mahita tu acara permingguan ima minggu Advent na pahopaton atong tapahoma tapahibul marohata martangi yang mahita di bagasan rohata bi. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehita sian mata acara nomor sada buke de nomor 10 lalu ayat sada sa rodi tu ayat tolu. Bagasan gowarni debata ama,
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, nama no palangit do tanoon. Amin. Marolo polop maho jala marlas ni roha ale borusion, ai idama naroma ahu maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. Yang mahita. Ale amanami jala debatanami. Nama dok mauliate dohami tuho siana sarohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na paluahon hami sian dosa dohot sian hamatean. Hupangidohami saipatiur jala rajaima rohanami marhite-hite todi parbadiai. Asaunang hu rohanami mida hamet metonnai. Urupi hami asalam hutadahami ibana raja naung roi si sobaun ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Hudulma hamu. Tapi gema ede puji-pujian sian kur ina parade Kamis.
Tapuji Tuhata, sian mata acara nomor 4, buke de nomor 47 ayat 2 doh tolu. Tajahama tanidi bata patuju loni jamita turbuk tuari minggu sadarion ima natar surat di buku Yesaya bidupi itu memukasian ayat 10 sahat rodi tu ayat 16. Yesaya itu ayat 10 sahat rodi 16 nasomal tajahama mergati soring. Tada halongangan di hatutu buni Immanuel. Akup ni didok Jehovah ma madok si Ahas songonon. Pangido sada tada di hosian Jehovah de Batam. Pangido sian banua toru manang sian banua gijang sahali. Jadi ninna si Ahas ma dang olo ahu mangido asa unang hujuni Jehovah. Jadi nina si Yesaya ma, watangi hok kamu ma, ale pinoparni si Daud, dang do pesai hamu pauru ruhot jolma, dohot do debataku naing lo jamuna. Di baheni apalah Tuhan isa diri ma mangalehon sada tada di hamu, ida ma gabe-gabean ma sada namar baju, jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon nama guarna Immanuel. Matega dohot si tua ni luba panganonna, paima diboto mabolokon na chat, jala mamilid na denggan. Ai tagan so diboto dakdana hidope mabolokon na jat, jala mamilit na denggan, tarulang matanoi nani raja ni na dua raja hina biaran muning. Sangoni ma sahatna. Martua do na manangihon hatan di bata jala nopiopsa. Amin. Tatangion ede puji-pujian sian punguan Indah Naomi. Tahu
Laho para dihormata manopoti dosa, mari dehita sian mata acara nomor pitu buku eden nomor 43 ayat 2 dohot ayat 4. Diadopan itu hata, tato potima dosata, martangiang mahita.
Ali Tuhan debata, amanami pargugu naso hatu dosan, para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan haja hatot dohami tubuh, jaladang adong hapor seau di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu. Masai godang do pangalau sion nami di patikmu. Alai ingot mahami, ali Tuhan, alani denggan ni basam, dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalau sion nami. Saya ingot mahami, hobar tu asini roham, dohot denggan ni basam, alani goarmu. Ali Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo pakaholong ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saliling-nilileng na di ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Mari dihita mata acara nomor 10, buku di nomor 30 ayat sada 1 ayat 2. Tangihon ma hatani debata sikat nipatik dalat tungo lunai baru imasian Lukas 14 ayat 10 sada. Lukas 14 ayat 10 sada. Songonon ma didok dici. Ai nasa na patibuho dirina si parodo jala na paoru dirina ido si patiboon. Ujaha misalinai. Ai nasa na patibuho dirina si paoruodo
jala napa oru dirina ido si patiboon. Ido saatna atong rap mangidogo mahita sia tuhata. Ali Tuhan debata, ay pergugoy pergugoy mahami, mangulahon nahopar tuhatami. Amin. Mari dehita sian mata acara nomor 10 buku dia nomor 44 ayat sada 1 ayat 2. Sai tubuh Tuhan Yesus ahero amuna sono doa di pestai salut urianai ibadu atong tahatidak koma haporsiaw tay songon na hinatidak kon didongata sa haporsiaw di pertibion rap madok mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na manopa langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian tod di parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata nama naon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang. Jala tuat tuana toru dung ditanom na mulak mangolu dari patuluhon. Nama naik tu surgo laho hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosa ni disima ibana paima mulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia dala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasesani dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate. Dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Betul mah hamu. Atong tapara di marohata laho manangihon jamita. Mari dehita tapuji tuata sian bukwede nomor tatangima titing namasa di huriata ngolate. Tatagi humas, sarokin, tikting di tonga-tonga ni hurata di bagasan nasa minggon. Paket Natal,
Sadarihon duka luar minggu siang pasahaton ni huriat tado pakai Natal tuaka ina nama balu aka yatim piatu dot aka pelayan di tonga-tonga ni huriatta. Padidion Nabadia di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 ima pesta Natal naba duahon patupau ni huriatta do padidion Nabadia tuaka danak. Alani diak kanatoros sanang mabuan akana konna tu padidion Nabadia Roma Marguru di tanggal 27 Desember hari Jumat masuk pukul 10.07 manang pukul 5 Botari. Pesta Natal. Tanggal 24 Desember 5 malam patupau ni huriatta do pesta Natal masuk pukul 10 sia wib. Nungadong dibayan panitia kahatorangan disi ima moloboi tabatasi ma akka kendaraan na tabuan jala akka inganan tidak dana sekolah minggu pe nunga di parade panitia jala di patupa panitia do JR hari Jumat tanggal 27 Desember masuk pukul 10.07 manang pukul 5 Botari jala akka terlibat di tonga-tonga ni ulau Natali Roma Nasida di nalau patupahon JR. Akka kebaktian di akhir tahun tanggal 26 Desember ima pesta Natal napa duahon masuk kelas sehali tanggal 31 Desember pukul 10 siawib manang pukul 7 Bodarina ima kebaktian akhir tahun jala sada Januari tahun 2020 tolu hola 2 hari dohita kebaktian jadi tersurat di acara ta adong opat tali alai hola 2 hari dohita kebaktian di tanggal sada Januari. Di tanggal 25 Desember ima Natal da parjolo ala berketepatan hari Minggu tongdo tapatupa opat tali kebaktian. Jala di patupa do ulaun Nabadia duka luar parmingguon manang pesta Natal na parjolo ima duka luar kebaktian pukul 10.30 wib manang dung kebaktian siang. Ima kana tikting namasa di tonga-tonga ni huratta di bagasan nasa mingguon. Lawan muhatan itu hatta marid di mahita. Atong gir-gir mahita mano murajai aku kabdi ibana sadogro atai tingkat tabai duai dalana turoana nanai pasona ona liur dai babai odang dole ona dihita sasudi ai nai dobong otana duai no atami rupi seitaon maju apaluan maju apasonaon dirajaian oh Jesus ay bongo oti madono ako asiro abingani matoni kitoko atiurlah kami kau tubanu aginjang ainang marsonang sonang kupuni polisi. Martang yang mahita. Rajai maroha dohot pikiran nami ali Tuhan.
marhiti damem na sumurungi, dinaung rade hamila ubegi hatam na bediyai, ima hatam na margugu pai baruhon ngulu nami, do tatam na margugu pai tuguhon na porsiaun, dohot pakirimon nami, di bagasan Yesus Kristus si pelua kami. Amin. Barita nauli hatan itu hata di minggu ta sadarion. Ima hatan itu hata nanienet sian surat Rum bidu sada. Mamuka mai sian ayat sada rodi tu ayat pitu. Surat Apostel Paulus tu halak Rum bidu sada ayat sada tu ayat pitu songonodo didok disi takasma tapai hutihut. Ahu surat tinongos ni si Paulus na poso ni Yesus Kristus na tarjou gabe apostel jala pinaulik tu ulaun mamaritaho barita nauli na siya debata. Ima di berbagai-bagai hia diaka surat nebedia mar hite-hite aka panurirangna. Taringo tuanakna Yesus Kristus tuhatai na tubuh siya paparan si Daud ia dagingna. Naung gabi tadap anek debata nama hogogoon mangihuto todi nebedia dung hehe ibana siak kamatian. Sia nibana hujalohami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluiyon dihaporsiaw turohani saluhut bangso alani gowarnai. Sia nasira ronak kamu na jinou ni Yesus Kristus. Madapoton aka na hinaholongan ni debata jala aka na bedia na jinonai na dihutarum asini roha madihamu do dame sia debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Ido sahana hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan warna itu hatta Yesus Kristus sadario namang do inang hita hurian itu hatta do salut akan aporsia di portibion masuk mahita tu minggu advent na paupaton adong opat tali hita di paingot minggu advent na perjulu lahoro nama tuhata di paingot tamu saya minggu advent pedua hon radi mahamu manumonomu tuhata neng romai bana di paingot hita tu minggu advent na pedua hon songoni na petuluhon jelas di Roma na paupaton asarade salut akan aporsea manomonomu haroroni tuhata pardingga basai narosia surgo lahau tu portibion lahau mangalap pita asarap hita do ibana tinggal di surgo hasonangani majalo hanguluan nasa liling ni liling na namar lapato domang do inangon nang pedi portibio kita nuaing alai dang siap portibio kita jaladang portibion inganata naman otong na may sola do hita di tonga-tonga ni portibion manang manumpang alai na ro nama tuhatay mangalapita asa di si ibana tinggal di surgo sabulon ito dita di si hitam meam doho ibana uli na itu tu dinggan nei holong itu hata pardingga basai
naung parade surgo hasonangani, ngolu saleleng nileleng nai, dihita akan aporsea. Dengan nai tutu, burjunai tutu, tuhata para sirohana sumurungi, dang di loas sita, mana kamatian, jala portibion ingat tanah manotong, alai hanguluan, nasa leleng ni leleng naro, di parade tuhata par dingga basai, dihita akan aporsea. Ada orang sonako dope Tuhan Yesus itu surgu, omai do ibana tua kasih siana, laho mahamu, borak mahamu, jami tahu kamu barita nauli, tu salut natin opang. Beritakanlah Injil ke segala makhluk. Tersurat maun di Markus 10 ayat 10. Manang isi na porsea, dapat keluar. Alay na sa porsea, dapotan uhuman. Manang isi na porsea, dapat keluar. Manang isi na sa porsea, dapotan uhuman, manang mate salini liling na. Moloro tu hatai hape di haroronan padua lihon songon nata paiman wain di mingguat fena fopaton las ni roha do hape Jabarta halak na porsea ai nunga di paradi tu hita hanguluan nasa liling ni lilingna molo dong piamang do inang tapapungu di portibion arta adong dapot ta di ngolu portibion akan arapot di ngoluta teding do saluhu nai, ai hita borhak nama rap do tuhata diinganan hasonangane. Alai dakolan di do Yesus borhak mahamu, bari tahu kamu ma, sia turputa sedarion bui berengota. Dipilih ibana do aka isi apostel, nalah pararato berita naulion. Di jo ibana do aka isi aka panurirang, aka par berita nauli, nalo pasahaton berita nauli ni tuhata, tu salhu portibion, asa salhut niat jolma manisiai ubg, dok majalo berita nauli na tuhata, asa unang adong namago. Dia mang do inang natai bigi hatan itu tuhata di Yohanes 3 ayat 10. Ai songonodo holong dari bata tu portibion. Polaro anak nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Alai asa dapotan hanguluan nasa liling ni lingna. Oma holong itu hata nama sebelga jalauli. Tu hita jol mana porsia. Dang di paluas tu hata hita samago. Alai asa tajalo do hanguluan nasa liling ni lilingna. Asasar baritaon, sahat tulia portibion, ijuma piga jolma gabi apostel, termasuk mai apostel Paulus natajaha odeng. Ahu surat na tinongos ni si Paulus na ibana tuhurian na hutarum. Na poso ni Yesus Kristus, na terjauh gabi apostel jala penaulik tu ulaun mamaritahon berita nauli na siya di bata. Kristus do majo au. Di pauli kau lah mangula-ulaon mar berita nauli. Nomor 8 Tuhat Taipe ditongos do. Di jodoh kajol mai lah pasato berita nauli. Asa salhut portibion ubeke berita nauli. Dia ma berita nauli nungaro Yesus Kristus manubus dosata do mangalehon hanguluan nasa liling ni lilingna odo berita nauli. Berita sukacita adalah Kristus telah datang mati bangkit untuk menyelamatkan kita dan menebus dosa
dosa kita. Inilah makanya Tuhan juga mengangkat rasul, mengirim, dan juga pelayan-pelayan yang lain. Agar dunia ini jelas mendengar, mengetahui Tuhan itu memberikan keselamatan bagi kita. Tuhan itu menyediakan keselamatan bagi kita. Alani doa mang, do inang, ido ibana. Borhak mahamu. Baritahu kamu apa berita nauli. Tu salhu portibion. Manang ise na porsea dapat kaluaw. Alay na so porsea. Hona uhum dosuku. Ia huriaru mamang do inang. Targoar do huria na met. Ala memang huriaun. Ima huria na sobena jongjong ni apostol Paulus. Alay di bawah imana ada kuria di si. Di tongo si bana mah surat. Tu huria di hutan Romon. Ala hutan Rom ujui. Songon ibu kotani harajaw Romawi. Jalabui terdok. Songo kota nauribur manang pusat ni portibi ujui. Nunga jongjong sada huria na met. Itu ngusibana surat. Jala ido ibana ma di ayat 5 songonon. Sian ibana hujalo hami asini roha doh tohunan apostel mangalopokon panguluyon dia porsiau turoha ni salhu bangso alani gowarnai. Sia Tuhan itu hujalo ulau berita nauli. Lah mangalopokon panguluyon haporsiau di rohani saluhu bangso. Jadi di jauh ibana pasahaton berita nauli tu saluhu bangso. Dakolan ala Yahudi alai saluhu bangso. Ala Yesus. Dakola keluau dia ala Yahudi alai haluau di sadok portibion. Juru selamat natalup radi jalaholong laho paluon akajolma di tonga ni portibion. Tajahama mang do inang di yang ujan di berita nauli na pinasan apostol Paulus dia ayat 10 dot ayat 10 itu sono dari patong orang di sini. Roma sada ayat 10 do 10 itu. Aidang nahu ilaho berita nauli ai hagogo na debata do ipalon nasa na porsea. Hala Yahudi jumulu dungi dohot dohala junani. Ai dipapatar do di si hati goran ni debata. Na sia ka porseau tu ha porseau. Hobar tunata surat hian na mangulu do partigori hinohoni ha porseau na. Omma berita nauli. Molo di pelua di batape hita. Dangalan di burjuta. Dangalan di gogota. Alai ala porsia do hita di asin rohana. Naun tinongos na Jesus. Mate holan humo kopita. Omma berita nauli amang do inang nang tuhita satu sedarion. Manang isen aloma lua. Porsia ma ibana. Di Yesus Kristus naung ro di tongos de bata tu portibion mate di habnor silang jala mulak mangulu diari patuluhon nalaho mamorsan dosa ni hita jolma. Omma berita nauli. Berita sukacita adalah Kristus telah datang ke tengah-tengah dunia. Mati, disalibkan, dan dibangkitkan untuk menebus manusia yang berdosa. Berita nauli nomor 8. Di pelua hita sian gom-goman si bulis. Di pelua hita sian gom-goman ni dosa. Asa unang be di perhatuban si bulusi hita. Dohot dosai hita. Alan ido apostol Paulus di ayat sada.
ahu surat tinongos si Paulus na posoni Yesus Kristus. Molotasi geti rupani hata na poson sebetulnya molo hata gurikna dulos do. Nomor 8 hatuban manang budak. Ia sahala hatuban mangului bana dang hobar tuna pinikiranna manang lo meni rohana. Alai dia mahatan ituanna idoriului. Molo do ibana au na posini Kristus. Hatani Kristus ido na mangulu di bagasa diriku. Alani do talu ibana madok. Pangomua do hamati ya dia. Molo mangulu au marbarita nauli. Oma sosok pengakoni salak na posoni Tuhani. Keuntunganlah bagiku kematian. Kalau aku hidup, aku memberitakan Injil. Inilah sosok Rasul yang setia. Inilah sosok hamba Tuhan yang setia. Setia memberitakan Injil keselamatan. Setia selama hidupnya, bahkan harus berakhir dipancung di Roma hanya untuk memberitakan Injil. Makanya di Roma ada gereja Santo Paulus, masih belga. Di samping gereja Santo Petrus. Oma kapostel nambabuan bertenauli sahat tu pusat ni Portibion hutang Rom ujui. Jala memang amang do inang. Di siala panguluyun na songonoma ujung na tubuh. Ha Kristonon di kota Roma. Nah tapi masai dung 300 dung moding si Paulus. Alai na pinasitani rohana. Saudo. Kebe agama Kristen, agama resmi di kota Roma. Dan sejak tahun 333, Kaisar Octavianus mengeluarkan dekret di Roma bahwa agama Kristen menjadi agama resmi di Kekaisaran Romawi. Ini semua adalah pekerjaan rasul-rasul yang setia seperti Paulus, hamba Tuhan. Dan barulah setelah tahun 333 orang mulai mendirikan gereja. Kalau dulu orang hanya marminggu di bagasnya karena Porsea. Ija bube. Dan di gedung gereja semua kita. Ima huriana perjulu emang doh inang. Tajah hama di Roma 10 ayat 5. Songo dia mahuriana perjului pajupang di bagasnya akan Porsea. Hujah amang do inang dihita di Roma 10 ayat 5. Oma pangujung ni surat ni Apostel Paulus turia di Rom. Tabiku nang dipunguan na di bagas na sidang. Tabiku di si Epenetus haholongaki. Patumonaan ni huria ni Kristus di Asia. Sahak masa lapu di jemaat rumah, di rumah mereka. Inilah indikasi dan menjadi kenyataan kalau gereja mula-mula itu berkembang di rumah, tetapi sekarang menjadi gereja yang besar dan resmi di kota Rom. Di hita donga saha porsiaun, masa perlu do HP hita pas satu berita nauli, tar lumubi manuaing di minggu Advent, ta tomu-tomu tu hatta naing rok. Alai godang do pedi Portibion nasohya UBG berita haluon. Tiak tau mahita itu gion manaringoti naing ro nama tu hatta. Alai toro do bakabang so di Portibion. Nasohya UBG berita nauli nasya tu hatta. Oma nang suku-sukun soso-soso di takana Porsea. Dot hurian itu hatta. Bohado, ulauta,
panguluyota nalah pararaton berita nauli. Alana akan porsia do dapat haluaun. Naso porsia hona uhum do sugut. Inna tuhata. Dipakulingi hatani tuhata hitamang do inang. Asa taulahon songo pakiduan ni Apostol Paulus tuhuria di Rom. Dohok do hampuna jino di bagasan Kristus. Inna Apostol Paulus tuhuria di Rom. Dohok dohamu majalo ulauni. Nala pasato berita nauli tu sado portibion. Da kola dihuria di Rom. Ala disalhut. Huria na adong disado portibion. Ra oloma tubuh suku-sukuta. Bohado bayanon pasato berita nauli. Olomora tubuh di bagasan rohata. Ahama bahenoku pasato dala berita nauli. Jalamoloro suku-suku songonon. Suku-suku nauli mom. Suku-suku nadenggamon. Alata suku di perohata. Ahama adalah Tuhan. Nalau para ratu berita nauli. Asauli ngulu ni jolmaun. Asauli portibion. Ahama delaku. Perlu amang do inang parjulu niat tusan. Ahado berita nauli. Na parjulu na kaning nungapi nasahat. Iya berita nauli. Ima berita haluaon. Ni jolma manusia. Sia dosa dot hamatean. Na paduahon. Iya berita nauli. Ima berita si jalo sonari. Jala nah inala sonari. Ditiking oluta sonarion. Songo dia marupana. Hujaha madihita di Lukas 4 ayat 10 elu. Rodi ayat 10 sia. Lukas 4 ayat 10 elu. Rodi ayat 10 sia. Songo noma idok Tuhan Yesus. Songgo do tuau to dini Tuhani. Ai dimiyahi doau. Maboa berita nauli. Odo, maboa berita nauli. Tuakana bogus. Disuruh doau. Marita hotu aka natar hurung asa malua. Tuakana mapitung asa marnida. Peluaton aka na ginosagosa. Mamaritahon taon para sini rohaun ni Tuhani. Namar lafatan. Paluho julma na ginosagosa. Mangurpihala na bogus. Patuduhon hasitongan. Pasahaton asin rohana Tuhani. Termasuk do pasato berita nauli. Molobohi tadi bahasa nguluton. Patuduhon harajauni di bata. Ala di sana mainganata di surga samulu itu dita. Di ngulu portibion. Tapa tudu mah. Ngulu na mangurupi. Ngulu na sitong. Ngulu na tigor. Nunga pasaton berita nauli hita di son. Ala di raja di bata. Hola kasih tongado. Hola katiguran. Akan nauli. Oh my do hatana bedia tapa tuduhon di tonga ning uluta. Ala hita di portibion. Ala ujung ning uluta di surgodo. Tapa tudu mah tada ning ulu di surgui. Di ngulu na arong di portibion. Namar lapatan amang do inang. Molo semanako au. Dan alame biarau asai takut polisi dau. Molo nang margabus au. Dang nama biarau sotong ido kau bergabus. Jadi alanya hado. Dang margabus au. Dang manako au. Ala memang nguli surgu dang adong bergabuson. Doho
panakoon. Omah batudu di ngolu sikanu pari. Ngolu nauli disurgui. Tigor sitong jalauli. Asa dibireng jolma haulion ngolu na disurgui. Omah dihirim hatan itu hata. Napa dua hon? Tatangiakon perbedaan nauli. Tapasa peliata tu perbedaan nauli. Tapa borhat syakuriata. Akaise nalamahula ulah berita nauli. Alai ipasahak do tuganuk huria. Jalai sodo hubereng haurangannya ke huria di Indonesia. Maribakon huria narung di Korea. Doho di Ethiopia. Huria di si masai belga amang do inang. Alaniaha dan alani gudang mahasiswa. Alai ala dulah do ulah berita nauli. Setiap gereja mengutus pengutus pelayannya untuk menyampaikan berita sukacita. Mulodong kalau Korea mang do inang di tengah-tengah tanah Indonesia, di tengah sadu hurian geleng di kantor pusat. Alai mampu lah cina monongos, tu Indonesia on. Buasa, ala di jalo pas-pasun itu Tuhani. Dia ngoluhon hatan itu Tuhani, dah kurangan nasida. Gereda guk pasu-pasu. Oma dienet hatan itu hata di hita. Molosongonon uli ni huyata. Mangulaon hatan itu hata. Sarmah berita nauli. Songgok ma pasu-pasu itu Tuhani di uriana. Roma Tuhani laho mangalapita akan aporsea. Tiki hami karejo di kantor pusat hakai amang do inang. Kubabuma sada program nami. Mangula maau di kantor pusat hakai mulai tahun 2010 nom. 1 tahun 2020 seda. Ala perlu pikir hami ujui lau para atau berita nauli. Adong madi hami fikar calupat dita. Sekitar 10 elu. Somalna bolo fikar tong tinong satu huria. Praktek. Ngadok kuria di si. Adong seniorna padita mengajari. Alai holaku suku kami. Ai bahasa ho melamar ke padita. Radero aku lau parato berita nauli ina. Toho doi, toho ina musea. Isi dora mangojor ho asar ho lau parato berita nauli. Tuhani, na musea badigan Tuhani. Jadi mulu Tuhani do majoho parato berita nauli. Radero ho tongoson ni huria di tuhata manang tu dia. Rade ina nasida. Hutongo sami maakafikaron. Saat tu Papua, tu Maluku, tu Timor, tu Seluhut, nasojong dope huri hakai. Borak mana sida? 10 tahun pertama. Dia bapa halak no Jepang hami, barang dong dulu mah. Dia halak batak na poso marserak na mang ratu isi, tugu mah. Jepang mah. Bah, jadi dangan dong ngalamat. Hola surat punuga sado. Di hamu. Buah ongkos nami, barang arong ongkos. Emar fokus huriata. Borak mahamu. Di bagasan borak neroha. Jal arong akan natangis. Borak mana sida. Ho laku toko sami nasida tu beginjilan. Soi nama gudang ro akahata tu hami. Dot hatanya kena tua-tua na. Ai puasa tong semuna akafikar. Laho melayani, so iliak kamu alamat, so liak kamu ongkos. Molo malaria nano di Papua, isi yang bertanggung jawab, namun saya tuhami. Iko kamu bertanggung jawab tuh nak konon, molo marsahiti. Gudang mah akan keberatan. Alai, hutau kami do ujui noni si pami ubegi. Saham mamang do inang akafikaron. Di daerah-daerah nasotina dana. Gudang mau natangis. Gudang na holsoan. Alai di tengah ditangis dami nasida martangi yang tu debata.
Urupiau Tuhan. Ay hormat jawau. Ulam mudon. Hola na posom duau. Asi maruham. Oma akatang yang nakafikaron. Di begi di batado. Tang yang nasida. Nah tapi adong sada dua. Na ujung na. Dang fikarbe. Itinggal hun. Ulang naik. Alai. Opa tauma. Hu utusami akafikar. Pergi melayani. Mengumpulkan pemuda-pemuda Batak di perantauan yang mencari kerja. Mulai dari Papua, Maluku, Kalimantan, sampai ke Timur-Timur. Pada tahun 2020, di Pajongjong Nasidama, 20 pitu, gereja Hakai naik baru. Diur pitu hatado, akai si halak naulo, mangula-ulaona. Molo sadong dihita, di boto di batado. Asal marah dihita mangula-ulaona. Aidak kagugon. Dia di batas kita. Panguluyodo. Bukan kemampuan. Tetapi kesetiaan dan ketaatan kepada Tuhan. Bila kita taat, Tuhan penuh Roh Kudus. Penuh karunia. Isi dunia ini adalah miliknya. Semua bisa dipakai Tuhan untuk menjadi alatnya. Menyampaikan berita Injil. Gudang domang nasida sipata diurupi akan seporsia. Alai jongjong huriai. Songo si Paulus. Dan itadai mana huria rum. Alai tong si bana surat. Aisak tu siro no berita nauli ina rohana. Songo ni mana kita na porsia hurian itu hatta. Naung jinuna. Gabi bangso na bedia. Jinona. Gabi huria na uli. Laho paraton berita na uli i. Tu sadok portibion. Asa sadok portibion. Majalo haluaun na siya tuhata. Martua mahalak. Na begi. Dohot. Na peop. Hatane debata. Amen. Martang ya kita. Mau lihat tema ali Tuhan. Di barita nauli nang pinasakmu tu portibion. Na ko jalo hami ho Tuhan gabi sipai lua di hami. Jala di joho hami Tuhan. Para rato barita nauli mon tu sadok portibion. Songok kuriam Tuhan huriamon. Naung jinum jala di pauliko. Gabi huria na bedia. Totong matuan pasu-pasu akar wasna. Pasu-pasu akan aposona. Gabi ruas. Na totong mangului Tuhan. Para raton berita nauli. Marhiti ulau nang program nasida. Ai hodo Tuhan. Nama Johami. Jala homa totong Tuhan. Nagabi posin rohanami. Mangulahon. Hatani di bata, ujahan ni aporsiauta, lau pasaton peliata, ima natar surat di Matius 2 ayat 10 sada. Laos di bongotima bagasi, gabe di idama dadanaki do si Maria, inananai,
Dungi manuka manasida marsoba tu dadanaki dirukarima artanasida sere hamijun dot akana angur par sobau nasida tu ibana ido sahana. martangi yang mahita pasahaton peliata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Di perhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mualinasa ulibasa na mauliutus. Dison upasat hamido pelean hamleton nami tuho. Sai jalo pasupa suma pilihan namion.
asa gabe dalap panidangion, parsauran, dot ulaun asina roha di huriamon. Bahem mangulu nami, gabe pelian hobar tulumoni roham, jala parsidohot parohon harajaumu, holong hasitongan dohot hadamiomu di sado ortibion. Buhay marohan nami, marhite hite todim, asa saya totong madok moliate tuho, di bagasan guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong rohanami mapilianmi, oh Yesus hasiat saja lomai, hias jalan sonang babai, hakai kogong gawe domu matur rohami. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbedia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut ma loman roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Leho madihami sedarion hangulua siapari, se sama dosa nami, songon pandesa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami tu gion tu pangujunan, pelua mahami siapa ngago. Ai ho, nona puna harajao, konamu, dodi asa abo. Jaloma pasu-pasu nasya tuhata debata. De pasu-pasu jala diramoti tua debata maho. De sodakon tua debata ma buhina tuho. Jala asima rohana midaho. De dopakon tua debata ma buhina tuho. Jala di pasarhoma damena tutodim. Ah